Videohin! Wala akong dapat! Nanginira ka ng business ko! Wala kayo lang dito masakuhan! Dili! Pao, kinahalaan nyo naman ko dira katag. Halaan nyo naman ako katag. Pao ka mga tonto sa inyo. Truths nga ako kalbo. Pero hindi ako parehas. Kahit choy ninyo nga hubog-hubogan. Kagbasi, nagkatulugan siya dira. Tungod sang pila, mapariband man. Gani, partido pipi po ko plastar pamati. Kay subo nga punto por punto. Tanan nga mahilig magtagay pero tambay. Tapos kapang perwisyo pa. Sila naman ang atong topiko. Una nga punto. Choy vocals. Kung ikaw ya, ang imong plano sa imong kabuhi, ang magpahubog lang, mag-inom, tapos mang perwisyo, tani respeto. Respeto, gamay lang. Ang iba niya, nagabaka-baka sa obra para may makaon sila. Tapos ikaw ya, nag-inom, nagtagay, makadto dira sa iya nga parlor, tapos may higda-higda. Hindi ba dako nga perwisyo ina? Suggestion lang, no? Suggestion lang. Kung gusto niyo magpropatawhay, tulog-tulog, digto St. Peter's. Digto kadto sa St. Peter's. Naimbang sa marka na, may free make-up ka pa. Kaduha nga punto, parlor ina, hindi motel. Mo lang ginakasimple, parlor ina, hindi motel. Tapos dira kayo mo nagpahunay-hunay, sang kahulog boni mo, mapatahaw-tahaw ka. Wala ka man ang kapaminsa, at syempre di ka magkapaminsa, kahit sa kahulog boni mo, no? Pero kung imo paminsa ron, ang iban nga tao, imbis nga magpagunting, makulbaan na lang sila. Di syempre wala income, ang parlorista, di siya makuha sang kwarta. Siya nagabaka-baka para may kalanunon siya, pero ikaw yabaw. Puro patawhay ka lang, no? Wala din na problema kung magkadto ka, mapa-Brazilian blowout ka. Ipakulong mong kalbo ni mo. O kung iparibandi mo pating sarabambels ni mo, okay, gidi na. Pero nang nga perwisyo ka, wala siya sang income. Pasalamat ka kay hindi ako. Kay kon ako, magsaka ang dugo sa akon ulo, mainit ko, 2 por 2 ang ihanong ko sa imo. Ikatatlo nga konto, pasalamat kapag kay wala ako dito, no? Hindi ako ang tag-iya sang parlor nga, wala akong gapang kulong. Kay kon ako tong gapang kulong, kapilion ta kauna, kan kalbo ka, pangita ko paagi, para mas straight ang buhok ni mo yan. Tapos pating sarbambels ni mo, i-reband ko pa. Ikaduha, paimnon ta ka sang isa ka baso nga pang reband para makamarasmas kang tonto ka. Ikaapat nga punto, namigin man ang hambal nila nga tanigin tawagan na ng tanod. O kung sang pulis, parang amo na masetol. Pero kung kagina pa na siya nagawaras, nagamaoy, kung hindi naging makontrol, bes ka na ako hindi ko mamapongga ng lawas ko. Kung na mo nang ginahimo, diba o Diyos ko, bes ka naka-makeup, kung naka-dress, pabadi puta, matapong ulay ka. Kaya nga ba siya ng babaw perting aki? Bes ka naka-makeup pa ina, naka-dress pa ina, naka-skirt man ina, lalaki man gapo na, puwersado. Ikalima ka punto, wala problema mag-inom. Inyo man ang kwartang inyong ginagasto. Ang problema lang, kay kung natamaan na ka mo, tani inom sang masarangan lang. Inang, puli mo ba, Diyos ko, gaduyog-duyog, nag-aikis-ikis ng imo agi, tapos nang merwisyo ka pa. May iba niya nga tao, nga nagabaka-baka, obra. Nagadiskarte sila para sa kabuhi nila. Tapos ang iban sa inyo, yung mapahubog ang obra nila. Aga pa lang hubog na, ogto ang ogto. Tapos taas ang adlaw, hubog na sila. Wala sang obra. Tapos sa ilaya, inom lang, solve na sila. Bis hindi makakaon. Timayo ka na ba na? Inom ka muna kung mainom, bahala ka mo. Basta hindi lang mamang perwisyo sang iban nga tao. Hindi nyo na pagdalihigon ang iban na tao nga nagahimakas, nagabakas, may handom. Hindi pareho sa inyo, nga balik awat kag bulok ang paminsaron. Kung wala ka mo obra, hindi ka mo mag-inom. Pananom kamuti para mapuslan ka.